membahas tentang Squishmallows versus Squishy di Mekah. Maksudnya Squishy beli di Mekah. lihat nih aku deh. Apa tuh? Udah kayak angkot. Warna-warni kayak odong-odong tuh nggak? Dan itu punya bando baru. Kalau mau lihat ada di haulnya Atika tuh, bagus nggak? Aku suka banget sama bando ini. Aku Ariana Grande. Tuh, kan kita lagi membahas Squishy. Oh iya. Tapi sebelumnya please like dulu video ini sambil nonton sambil di like, karena kemungkinan besar sebentar lagi Ricis akan mengadakan giveaway. Wah, aku mau ikutan biar aku dapat Squishy dari Mekah, biar ini menjadi milik aku. Bengeng. Dan thank you untuk 3 juta subscriber. Pokoknya aku love banget sama kalian semua. Aku tuh cinta banget sama kalian semua. Aku tuh gak ngerti lagi kenapa aku tuh sayang banget sama gue yang muka. Ayo siapa yang udah subscribe? Kita tunggu kalian semua subscribe channel Ricis supaya bisa sampai 10 juta subscriber. Dan aku tuh pasti senang banget. Aku sayang banget sama kalian yang udah bergabung menjadi The Ricis. Baiklah, yang pertama kita akan membahas tentang Squishy di Mekah. Kita punya 3, bentuknya donat Hello Kitty gitu. Lihat, ini lucu banget. Tapi dari segi harum nggak terlalu suka sih. Kalau aku suka kayak gini. Aku nggak, ini kayak ada harum-harum alkoholnya Kimia, gitu. ya, Iya betul. Ada kayak campuran kimia. Kita buka ya. Yuk, nih. Satisfying banget. Nggak ada, ini kan bukan all surprise. Maaf ya teman-teman. Tapi ini satisfying. Tuh kan, hancurin aja nih. Rusakin aja, kagak apa-apa. Jangan dirobek, kan mau dibalikin lagi. Lihat aku nih rapi bukanya tuh, tanpa merusak packagingnya. Lihat teman-teman, jadi kita berdua ini bener-bener kayak donat. Tuh, warnanya banget parah, glossy, glowing banget. Dan dia tuh ada tempelan kayak manik-maniknya gitu. Lihat belakangnya, Glitter gitu ya. parah glowing banget. Menurut teman-teman semua, Squishy donat Hello Kitty manik-manik ini ada nggak sih di Jakarta atau di Indonesia? Soalnya aku nggak pernah ketemu gitu. Ya nggak sih, kayak premium banget gitu loh. Ini bagus banget. Ini harganya lebih murah di Jakarta atau di sini? Ini secara ini kan glossy banget, bagus banget. Kalau di sini harganya 65 real, which is itu Ke 200.000. oh normal. Di Indonesia juga pasti segituan harganya. Tapi ini benar-benar kayak rare banget. Ya didudukin, makasih Tika didudukin. Satu lagi warna baby pink gitu, benar-benar lucu banget, glossy. Tapi wanginya aku nggak terlalu suka. Kalian lebih suka warna yang donat coklat, baby pink atau Tosca? Komen di bawah sekarang juga kalian paling suka sama warna yang mana. Aku suka yang ini, baby pink. Kalau aku suka yang coklat karena benar-benar kayak coklat Oh asli. iya benar. Dan dia warna pitanya juga beda-beda. Kalau yang baby pink warna pitanya ungu, kalau yang coklat pitanya merah, kalau yang Tosca pitanya coklat. By the way, ini nggak gampang copot tahu glitternya ini. Bener-bener. Aku coba. Lemnya benar-benar kuat. Lihat ini glowing banget teman-teman. Masih kayak donat. Ih, depan belakang nggak ngerti lagi. Next kita akan buka Squishmallows. Aku tebak ya. Aku ini roti segitiga, potongan gitu. Aku ini apel. Kalau aku belum mandi, tak tuntut. Bener. Iya benar apel, benar apel. Warnanya Kalau ini pink. wanginya aku agak suka dibanding yang Hello Wangi. Kitty. Ada kecil, jadi dia tuh tanganable banget. Iya, benar. Which is dibawa kemana-mana enak. Ih, ada mukanya. Warnanya juga lucu banget. Lucu banget sama aku lebih lucu aku. Lihat ini lucu banget, ini punya kita yang pertama. Teman-teman komen di bawah siapa yang setuju 3 juta subscriber Ricis mengadakan giveaway. Oh my goodness, ini aku udah punya. Coba Literally aku udah punya ini di video sebelumnya. Lucu banget kecil. Ini aku udah punya di video sebelumnya. Gemoy. Bandu aku copot. Ah. Lihat teman-teman, aku punya ini. Ini lucu banget. Ini dimsum ya? Iya, itu ini dimsum. kayak dimsum gitu. Enak sih kata aku, kalau Squishmallows ini bener-bener enak buat di squish. Iya, dan dia nggak begitu gede, kecil gitu. Iya, jadi dibawa kemana tuh enak banget. Kalau di Udah gitu aku suka sama packagingnya yang full color. Ini ditulis cetaknya enak nih. Ini buat kamu. Kita buka Squishmallows yang terakhir. Iya. Aku yakin kalian semua pasti suka banget sama Squishmallows. Oh, aku dapat biskuit. Ini bagus banget. Isi coklat. Punya aku strawberry, ini lucu banget, parah. Aku belum dapat sih yang ini. Komen di bawah kalian lebih suka Squishmallows atau Squishy yang kita beli di Mekah. Kalau kamu kamu lebih suka Squishmallows apa Squishy ini? Aku lebih suka sama si glossinya ini, si Mekah ini. Glossinya tuh nggak ada tandingannya sih. Kalau aku suka kamu bang. Aku suka kamu. Dan teman-teman, thank you udah nonton review Squishy kita kali ini. Squishmallows versus Squishy yang kita beli di Mekah. Betul. Jangan lupa like video ini, subscribe, dan sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa rajin belajar. Rajin ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tuh ini donat.